Алдан улууһугар Бороҕоҥҥо Өркөн оҕо киинигэр сылын ахсын буоларын курдук икки күннээх мобильнай кванториум буолла. Бу маннык тэрээһин биһиги улууспутугар сылын ахсын ыытыллар. Сүрүн тэрийээччинэн Дьокуускайдааҕы оҕо дыбарыаһын мобильнай технопарката «Успех каждого ребенка» диэн үөрэхтээһин национальнай бырайыагын иһинэн тэрийэн ыытар. Тэрийээччи оҕолору дьарыктыыр техникатын, туттуллар тэриллэри барытын бэйэтэ тиэйэн аҕалар. Бастакы программабыт буолар биһиэхэ туох робототехника с использованием Arduino диэн. Ол эбэтэр бу лего конструирование буолар. Хэп уонна буланы бэйэтэ Arduino диэн специальный программанан үлэлиир дьарык уонна аэроквантум диэн бу билиҥҥи аныгы үйэҕэ квадрокоптердары көтүтүү саҥа дьарыга буолар буола турар уонна ону таһынан билиҥҥи үйэҕэ саҥа сонун хайысха быһыытынан биһиги графическай дизайны киллэрдибит онно эмиэ бэйэбит педагогпут бэлэмнэнэн дьарык ыыта сылдьар ону таһынан биһиэхэ бу сылын аайы кэлэн ыыталлар ПДД диэн правила дорожного движения диэн манна буллаҕына начальный класс оҕолоругар правила дорожного движения бу көрөргүт курдук наглядное пособиелаах кэлэн эмиэ кинилэр бэйэлэрин сотрудниктара кэлэннэр оҕолорго дьарык ыыттылар. Ону таһынан хэттис уонна 11 класс оҕолорор профориентационнай беседа быһыытынан эмиэ дьарыктар буоллулар. Ход как будет до этого, я вам объяснил, посмотрите налево, направо. Сейчас я вам расскажу немножко о правилах дорожного движения для пешеходов, э, пассажиров и велосипедистов. И мы попробуем с вами э, на макете переходить дорогу. Как надо переходить дорогу на нерегулируемом пешеходном переходе. Да? Сначала смотрим налево, направо. Это мы оценили обстановку на дороге, да? Потом еще раз налево оцениваем вот эту машину. Далеко она, близко, пропускает нас. Если мы видим, что машина далеко, допустим, да, переходим. Не доходя до середины, начинаем смотреть направо, вот на ту машину. Видим, что машина нас пропускает, останавливается. И переходим дорогу дальше. Понятно? Понятно. Молодец. Светофор диэн өйдөөтүбүт, масына ходжарга өйдөөтүбүт, уонна хаамарга өйдөөтүбүт дорога. Здравствуйте. Масыналары көрүөхтааххын ити баралларын дуу барбаттар дуу диэн көрүөх көрбүттэр дуу көрбөтөхтөр дуу диэн. Ага. Загорелся зеленый. Так, молодец, молодец, хорошо. Я забыл. Только поувереннее надо, хорошо? Прежде чем кататься на велосипеде, необходимо одеть защиту. На голову обязательно одеваем велошлем. Да? Если мы упадем в шлеме, шлем сломается. Новый шлем можно купить в магазине? Можно. А новую голову в магазине не продают. Правильно? Самые уязвимые места на руках – это локти, поэтому защищаем локти, одеваем на локотники. Ну и на руки, конечно, велоперчатки. Если мы вдруг упадем, чтобы не ободрать руки об асфальт. Ну и в велоперчатках удобнее держаться за руль. Да, более крепко можно держаться. Ну и на ноги одеваем, конечно, обязательно наколенники. Самые уязвимые места, места на ногах – это колени. Одеваем на колени. Вот так мы защитили самые уязвимые свои места. Посмотрите, ребята, Рыжик у нас сидит в детском автокресле, да, он пристегнут как положено. Посмотрите, где у него проходит ремень безопасности, по груди и по плечу, да. Здесь у нас ребра и твердые кости, ремень упирается в кости. Нижний ремень проходит по бедрам, то есть упирается тоже в кости таза. При аварии человек по инерции летит вперед, и Рыжик у нас останется на месте, если будет резкое торможение или авария. При боковом ударе, посмотрите, какая у него сбоку защита. Он у нас здесь сидит как прочно, крепко, да? А теперь давайте уберем детское кресло. И посадим Рыжика в обычное автомобильное сиденье. Так. И пристегиваем обычным штатным ремнем безопасности. Посмотрите, ребята, где у него теперь проходит ремень безопасности? По шее, да? При аварии или резком торможении он может сломать себе шею или задохнуться. Нижний ремень проходит по животу. В животе у нас находятся внутренние органы, можно получить травмы внутренних органов. И такой ремень становится уже не безопасным, а каким? Правильно, опасным. Поэтому всегда надо использовать детское автокресло. Если вы уже не помещаетесь в детское кресло, можно использовать бустер, то есть это вот эта нижняя часть от сидения. Понятно, да? Оҕолор бу курдук бөлөхтөргө арахсаннар дьарыктана олороллор. Холобур бу графическай дизайн билигин кинилэри кытта киирэн кэпсэтиэхпит. Оҕолор билигин тугу гына олороҕутуй кэпсигит? Уруһуйду олоробут. Графическай планшет диэни көрбүккүт да уруһуйдуур хайдаҕый? Бу графическай планшеты баскытын көрөбүт то уруһуйдурга үчүгэй. Чэпчэки. Аха, үчүгэй. Бүгүҥҥү кванториумнартан ханныкка-ханныкка харыттыгыт уонна сөбүлээтигит да? Мин баска тугу сөбүлээбитим квадрокоптерга. Но туох ыытар үөрнүү квадрокоптер. Графический планшет осваивайдыылар. Ити графический редакторга кириитэ диэҥҥэ. Ону бастакыларын хайыыллар эбит, тутталлар эбит, ол хаҥа үөрэнэ сылдьаллар. Оннук чувствуйдуурга. Кванториуму төһө сөбүлээтиҥ? Кванториуму сөбүлээтим, интириэргээтим. Оттон уруһуйдуур бэйэтин интэриэһинэй аны хардыырын эдьэ. Графическай планшетка уруһуйдуур хайдах эбитий эйиэхэ? Бастаан ыарахан этэ. Тун билбэт этим. Боролаапыр үчүй анаатым. Мин графический планшетынан дьүкэбили уруһуйдуу сатыы олорор. Оттон хаҥаны боробулурга, хаҥаны бааҕар ылынарга, красканы игин аталарга арбыдан то элбэх буолар бу. Дьүһүнүн элбэх. Өссө баҕар хатаабаккын им буонна хатыкка тартыыбыт. Оҕолор үчүгэй суруйдан, махтал, иттээччилэргэ пока Бу буоллаҕынан Лего мин стоим диэн онно конструктор онно бардуина микроконтролинан иккиэннэрин холбооммут проект токуйдуу дьэбит. Аны билиитэ оҕолорго кэпсиин дьэбит. Хайдах оҥорбуппутун. Робот саһылда. Робот саһылаһа. Программалаан дьэбит. Саалым буоллаанан турааҕын сыыр ытаран олорор дьаны сытын ылан тураахха чугаһыахтаах. Турааҕын хамсатыахпыт эрэ буолуо. Оҕоро манна хамсыыр. Аны оруобуна маннык гынан туохха түһүөхтээх, манна түһүөхтээх этэ дьигинэ. Бу управлениета була. Тураах кэнэ Тураах кэнэ сылдьар. Ростик өҥөрө сылдьар. А так барыта бүттэҕинэ барыта. Барыта бүттээнэн дьэ көрдөрүө. Туох Arduino диэҥҥэ программированиетын көрөр дьаллар. Манна C++ диэн язык программирования туттуллар. Оҕолор билигин буллаҕына ГОСТ 2 диэн Лего дрон хомуйа сылдьаллар. Аккумуляторын, тугун ортоку плататыгар холбооннор, фильтрин иилэннэр, гайкаларынан барытын туттараллар. Ол кэнниттэн барыта хөпкө холбоон буоллаҕына көтүтүөхтээхтэр. Бастаан бу холбууллар. Букеттер туора винтарын оҥороллор, болтарын соединяйдыллар. Ол винтарыгар буолла бу тохтарын иилэллэр, пропеллердарын иилэллэр. Ол кэннэ бу атахтарын иилиэхтээхтэр, хорохторугар атахтара хоруй. Онтон соединяющие провода, онтон аккумуляторы туттарар иһэр аккумуляторын иилэллэр, и все. Готово. Да, простой. Икки күн устата мобильный кванториумҥа улуус киинигэр баар оскуолалартан барыта 300 оҕо кыттыыны ылан естественнай техническэй наука хайысхатыгар билиилэрин хаҥаттылар. Бу маннык мобильный кванториум биһиэхэ үүнэр көлүөнэҕэ олус наада. Өскөтүн инники олохпутугар ханнык үлэһит буоларбытын билбэт буоллахпытына, маннык бэлэм дьарыктарга кэлэн кыттыахтаахпыт. Бу дьарыктар хайысхаларын идэ да оҥостубатарбыт, хобби да буолуон сөп дии саныыбын.